дьонум былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьонум охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Үрүлүйэ үүммүт үтүмэн үтүө киһэнэн буолуохтун күөх экраны көрөөччүлэр. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа түһүлгэтигэр үһүс төгүлүн эдэр олоҥхоһуттарга аналлаах Олоҥхо баатыл күрэхпит саҕаланна. Биэс биэри устата аһаҕас эпииргэ норуот тылынан уус-уран айымньытын, сүөгэйин сүмэтин истиэххит уонна олоҥхо омуннаах киирсиилэрин көрүөххүт. Кыайыылаах кыттааччыбыт 500 тыһыынчаны бу устуудьуйаттан тутан барыаҕа. Устурууну сомоҕолуур уран-нарын тыллаах, тохтор тойук доҕуһуоллаах, оллоонноон олорор сэһэнньиттээх ойдоо буурай олоҥхобут олохтоннун доҕоттор. Бүгүҥҥү үтүө түһүлгэни иилээн-саҕалаан ыытыахпыт биһиги бастакы Олоҥхо Баатыл муҥутуур кыайыылааҕа Анастасия Алексеева. Уонна миигин кытта омуннаах олоҥхо дойдутуттан түспүт уол оҕото эр бэрдэ былырыыҥҥы Олоҥхо Баатыл күрэхпит муҥутуур кыайыылааҕа Станислав Иванов. Биэри биһиги республикабыт төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Биһиги бырайыакпыт сүрүн сыала-соруга олохсуйбут уонна аныгы ньыманнан олоҥхону толоруу уонна эдэр ыччакка тарҕатыы, тиэрдии буолар. Бүгүҥҥү Олоҥхо Баатыл күрэхпитигэр өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан кыттааччылар кэллилэр. Ол курдук, Аксинья Степанова, Никита Аянитов, Анастасия Савинова, Надежда Акимова уонна Люция Степанова. Хас биэрии ахсын Олоҥхо Баатыл кыттааччыларын таһымын музыковедтар, наука, тыл үөрэхтээхтэрэ уонна бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон сыаналыахтара уонна бастыҥ олоҥхоһуту талыахтара. Бүгүҥҥү биэрии дьүүллүүр сүбэтин билиһиннэрэбит. Валентин Исаков, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот ырыаһыта, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа. Зоя Стрекаловская, культурология кандидата, АГИКИ проректора, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Рустам Каженкин, Айыы кыһата национальнай гимназия учуутала, Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Олоҥхо сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит, олоҥхону үөрэтиигэ, чинчийиигэ, тарҕатыыга олоҕун усталаах туоратын анаабыт Олоҥхо Баатыл күрэх сүбэһитэ. Эдэр олоҥхоһуттары таһымнарын көрөр-истэр киһибит. Былытыан Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, тыл билимин кандидата Агафья Еремеевна Захарова хомойуох иһин бу күннэргэ биһиги кэккэбититтэн туораата. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа аатыттан чугас дьонугар, үөрэппит оҕолоругар, биир идэлээхтэригэр дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, кулгаах харах сэгэтэн, бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Гаврил Гаврильевич Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинигэр үлэлиир. Олоҥхонон 17 сааһыттан дьарыктанар Аксинья эһээтэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, норуот ырыаһыта, олоҥхоһут Николай Иванович Степанов Ноорой буолар. Ытык киһи суруйбут Күн Эрили, Ала Туйгун, Оҕо Туйгун олоҥхолорун ааҕар уонна ону тарҕатыынан дьарыктанар. Аксинья иллэҥ кэмигэр кинигэ ааҕарын, минньигэстик астыырын, ыллыырын сөбүлүүр. Тумус туттар этиитэ үлэ киһини киэргэтэр. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быралыйар быраман мындаатыгар, урукку дьылым уларыйбат улаҕа уорҕатыгар, эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эргийэр киинигэр, босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх буор салгын куттаах бороҥураан-хай бу орто туруу бараан ийэ дойдуга ити диэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ икки атахтаах иннинэн сирэйдээх итии хааннаах эгинэ бэйэлээх эргиччиэриэччэхтээх улаан ньуурдаах ууһа тумуруннаах урааҥхай хаха барахсан уу дьулайгар охсуллан туруу бараан ийэ дойдуга ити диэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ субу сардаҥалаах дьорбуоҥкалаах хотун дьахтар туоһахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата сир сибиир ийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан сириэ диэн сиксиктэнэн тэпсэллэнньээ кэллэн тарҕанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан сиикэй байҕал сидириимнэнэн арандаал таас алыннанан үрүндээл таас үрүттэнэн Той боор дугуйданан, кыһыл кумах кыбытыыланан, хара кумах хаймыыланан, тараан тараадыйан тахсар арыы-сыы аллаһытар араҕа силгэ ардайданан, сүөгэйинэн сүүрүгүрэр сөрүүн илгэ хүдүрүүннэнэн, үрүлүйэ үксүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдүйэн, сир ийэ хотун барахсан ситэн силигилээн аарыгыран айгыстан, анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ дуо, доҕоор, туохха даҕаны тэҥэ суох туой саар булгунньоҕум томтойо үрдээн тахсыбыт үөгүлүүр үрүт өттүттэн туоллар 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх айгыр силик бэйэккэлээх аҕыс салаалаах аарыма ааллуук мас аһыныгас айыы андаҕардаах араҕас маҕан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу барахсаттар аһары үүнэн тахса турарбыт сээттээх, сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕай нусхаллабаалары кылбаа маҥан кыталык кыылларым кынаттарын намылыппыт курдук таҥнары куоҕаһан түспүттэр эбит. Бу алаас сыһыы муҥунан бысхалдьыйбат быйаҥнаах уолар диэни билбэт уулаах, баай талым балык таах көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүрдээх күндүл эбэ күөллэригэр тыылаах бөҕө дыйбаҥнаабыт, муҥхалаах бөҕө боодоҥнообут, туулаах бөҕө доодоҥнообут, ардахтаах бөҕө аадаҥнаабыт. Субу дойду соҕуруу өттүн диэки солбуччу көрөн кэбистэххэ, тоҕустаах хаардаах соноҕос атыырдарым охсуһаары өрө дьохсооттоһон туорайдаһан туралларын курдук уһулута үүммүттэр эбит. Аҥаат, муҥаат, алаас, сыһыы, арҕаа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ, аҕыс саастаах атыыр хардаҥ эһэ кыылым арҕаһын түүтүн арыйа баттаан кээспитин курдук айгыста үүнэн арыалласпыттар эбит. Сайыннары салайбат саркыыллаах, элэйбэт элиэлээх, барбат бараахтаах күөллэриттэн көппөтөх, көччөх кустаах дойду буолла. Дьэ дуо, доҕоор, маннык улахан киилэлээх уорукка уҥа диэки ороҥҥо оройунан көрбүт, ортотунан дугуммут орто дойду дуолана олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһи ньүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, быысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнардаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрөөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук соон дьондо сотолоох, Сыарҕалаах от курдук сырыылаах сырдык сырайдаах, балтарыктаах от курдук малааннаах кэтит сүүстээх, холуон ахсаматын хоҥоруутун курдук хаҥсардаах сыыйыы муруннаах, эридэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй ыраас харахтаах, икки уоттаах саһыл утарыта туппут курдук көбүөллээх уостаах, алта булас холобурдаах, дада буурай сарыннаах, үс булас холобурдаах, үөкээр өттүктээх, Бэс былас холобурдаах, биэкээр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, баабыйга майгыннаах, бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс үрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус үрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕы күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көдьүгэ маҥан аттаах күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу киһибит буоллаҕына биирдээх эрдэҕиттэн биэбэйдэһэн иитиллибит, иккилээх эрдэҕиттэн эйэлэһэн улааппыт, сэттэ сыы чүмэчи сырдьыгыныы умайан сырытаан көстүбүтүгэр дылы сырайдаах үчүгэй сыралама куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин иэримэ дьиэлэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэр. Дьиэлэрин-уоттарын тас өттүгэр түөрт ампаар туолуор тухары үрүҥ-хара түүлээхтээх, үөгүлүүр үптээх, кыланар кылааттаах, хаһыытыыр баайдаах эбиттэр. Ол курдук кинилэр диэтэх дьон убаҕастарыгар чачайаннар, хойууларыгар бөтөннөр, халыҥ хаһынан харчы кэбиһэннэр, суон саалынан мохсуо быраҕаннар, үрдүк халлааҥҥа өттөөннөр, хатан халлааҥҥа хардаҕастананнар, үөһээ үлүгэрдээх үс биис уустарын түргэннээх үтүөлэрэ тоҥон өйбөттөрүй. Киирэллэрэ буоллар кинилэри иэннэрин хастаан эҥэлэйдэрин бараан ийэлэригэр эппэтэх илэ була тылларын этитэн аҕаларыгар айахтаппатах аман өстөрүн атытан кыһыҥҥы кэмҥэ масчыт сайыҥҥы кэмҥэ отчут оҥостуох этим диэн уолан киһи ордооттуур буолбут. Балта бараххан буоллаҕына, дьахтар киһи быһыытынан киискэ кистэнэн, саарбаҕа саһан, буобураҕа сууланан, утуйан нуурайан барда. Түлүктүүн үөһүн саҕана кыыс оҕо баттатан, киҥинэйэн хаҥанайан, туойакан тойугун туойан, иэйэкээн этиитин этэн, эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Карабу, карабу, убайдатар, убайым оҕото. Үрдүнэн лин гыннарда Онтон кутум сүрүм уайан куттанана уолуйан угуннум диэтэ. Итини истэн баран убайа киһи хабарыттар дылы кыыһырда уйаргар дылы уордайда ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола сытта. Кырабо, кырабо, сыбы-сымыйанан ыты соҥу сытаҕын дуо? Мэн диэтэх киһиэхэ үө дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕа аллара дойдуттан анабыллыахтара суоҕа ирэ кутура сытыма диэн убай киһи быһыытынан мөҕөн дьаҕарыйан кэбистэ. Ити курдук утуйа сыттахтарына балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн боор күүгүнээтэ, чабычаҕынан боор сырылаата. Биһиги киһибит сулбу халбатаҥнаат таһырдьа ыстанан көрө баттаабыта доҕоор, эҥэр атахтаах, биир илиилээх, соҕотох харахтаах тимир килэдьи киһи көлүҥ тоҥсуйан дарбайа турар эбит. Билиэдэн суодал бэбээлээх биһи киһибит тахсыбытын таба харахтаата быһыылаах тимир хоробус кэбэргэһэтэн хаҥас диэки ханньаранньан тоҥхох гынан дорообо биэрдэ амаан-ньамаан айаҕын аллачча атан кэбистэ онуоха кини бэйэлээх туокка тоһуоҕунан туойан тоҕо ытыйда ыпсыыта суоҕунан ыллааныына ыстанна Кэми ханныгы диэҥҥин ытаһаныыр буоллаххына Өдөрө бэтмэххин диэн хаҕалаххын иирэ чаҥҥа диэн ийэлээхпин Ол ыал улахан уоллара муҥурун булларбатах муус балыга диэн арһыга атырбыт албандаах аттаахпын Эн балтылатар балтыгын сэттэ сыа чүмэчи Хыдьыгыны умайан көстүбүтүгэр дылы Хыналыман куону Ойоҕлары тиийэн кэллим, биэрдэргин даҕаны ылыам, биэрбэтэҥҥин даҕаны ылыам диэн амалыйан айахтатта. Итиччэни истэн баран күүстээх-уохтаах күн эрили бухатыыр чэгиэн этэ дэлбэрэ бара сыста, хатан уҥуоҕа хайыта бара сыста, ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола турда. Кырабу, кырабу, аллара дойду аладжара кайдах абаһыта орто дойдуттан хаһан ойох ылбыккын этэҕин. Халыҥ хаҥын хайытым чэгиэнэккин сэймэктиэм Кэбэлийэ тур икки харахпар көстүмэ баскын атаххын быһа сынньым диэтэ. Ити кэнниттэн икки бухатыыр кимиэллээхтик киирсэ сырыттылар, уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биһи киһибит күүстээх-уохтаах күнүрүл бухатыыр абааһы уолун сордоох соҕотох сототуттан сөрүү харбаан ылан сири сэттэ бэчээтинэ дириҥнээҕи сиҥнэри бараҕан түһэрдэ. Буор хырай булхайдын хоту өлөр күнү үтүрүйэтэ ыаҕас муҥунан ытаан ыгылыннаата. Быан ай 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 быан андьаххайбын күүстээх уохтаах күнэрили көрдөһөн эрэбин үйэм тухары үбэ уох үлэһит гынагар Аттаһын андаҕайамын диэн амалыйан айахтатта. Итиччэни истэн баран күүстээх-уохтаах күнүрүл бухатыыр дьэ доҕоор, маннык киһини үлэһит гыннахха үгүс үлэни-хамнаһы үөтүк гыйа дии санаата уонна кыайбыт-хоппут киһи быһыытыгар алаһа дьиэтигэр эргиллэн бара турда. Дьиэтигэр кэлэн көрбүтэ, бастыҥ сэргэтигэр өҕүллүбэт үрүҥ көмүс таҥастаах, үрүмэччи маҥан аттаах бухатыыр киһи кэлэн турар эбит. Ону көрөн биһи киһибит киирэр хаана киирэн барда, дьэбин тириитин көттө, уодай хаанын хааннанна, ол курдук дьон тойуктанна, саманнык диэн саҥалаах буола турда. Кырбо, кырбо, эмиэ аһар былыт албыны, көһөр былыт көлдьүнэ, үт маҥан аттаммыт үөдэн буола буолаҕын солбо қалбы соҕустук соруккун соккуйа оҕус диэтэ. Онуоха анараа киһитэ үҥүү батас курдук өтөрө батары көрдө, быһах биил курдук быһал тэһэл кэпсээтэ. Дьэ бу мин диэтэххи санныттан тардылыкта аһыныгас санаалаах айыы аймаҕа буолабын көхсүттэн көнтөстөх Күн улуһун киһитэбин, эн хотун балтыгын сэттэ сыа чүмэчи сырдьыгыны умайан сырдан көстүбүтүгэр дылы сыралыман куону ойох ылары кэргэнинэн кэпсэтэри тиийэн тиксэн кэллим. Биэрэр биэрбэт бэлиэ тылгын биллэрэ оҕус диэтэ. Итини истэн баран биһикибит күүстээх-уохтаах күнүрүл бухатыыр чэгэн этэ дэлбэрэ барсыста, хатының уоҕа хайта барсыста. Ити кэнниттэн икки бухатыыр кимиэллээхтик киирсэ сырыттылар, уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэт каастай кыайалтон хонуга дьасааспытын кэннэ, үс ый 90 хонугу томтойо туолары чугаһаабытын кэннэ, күүстээх уохтаах күнэрил бухатыыр бөтүөхтүүрүн быыһыгар быһал тэһэл тыллаах саттаххай саҥалаах буола сытта. Ырата-эмине туомуя аная туоная абаккабына эрдэ киремнин элейдим урут келеммин уодастым тутуоххунан тура тут хара быаккын. Тылгынан хайа харбыт диэт икки тыстарын тэбэгэйдэринэн күөйэ-хаайа охсутулаан кэбистэ да ытыс таһынар ыас хараҥата буола түстэ. Киһи тосоҕо тохтосоох биирдэ мэлис гынан хаалла. Но! Дьэ, доҕоттоор, олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олоҥхону оҥостон, этэн-тыынан эҕэлдьитэн дьэргэлдьитэн киирдэҕинэ, саха киһитэ барахсан нохтолоох тойон сүрэҕи долгуйан ноо диэн сэҥээрэн олоҥхоһуту тэптэрэн биэрэр тыллаах. Оннук. Дьэ, биһиги Аксинья Степанова диэн удьуор олоҥхоһут Николай Иванович Степанов Ноорой олоҥхоһут сиэнэ буолар. Уонна кини толоруутугар эһээтин олоҥхотун Күн эрили диэн олоҥхону иһиттибит. Онтон мин билигин Станиславтан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ эн биһикки эрбит иһин курдук эн мин дэсиһэн оттон олоҥхо эйгэтигэр олорбуппут, сылдьыбыппыт ыраатта. Оннуттан Аксиньяны манна кыттар оҕолору билэр буоллахпыт дии. Уонна дьэ биһиги бу Олоҥхо Баатыл бырайыакка икки сылтан эмиэ кыттан турардаахпыт. Дьэ уонна билигин бу эн биэриигэ ыытааччы быһыытынан кэлэн тураҕын. Хайдах эбитий? Биллэн турар, икки сылы быһа кыттааччы быһыытынан олоҥхолоон тэбис-тэҥҥэ илин-кэлин түсүһэн сылдьыбыт эбит буоллахпына, билигин бу үһүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо Баатыл биэриини олуһун диэн кэтэстим. Киһи бэйэтэ маннык бу туспа эйгэҕэ үөрэнэр эбит. Хайдах курдук киисэллэри, кытталлары диэмин күөх экранныҥы көрөн истэн олоруом диэн наһаа өр олуһун диэн күүппүтүм. Маннык онтон соһуччу, бэйэбэр соһуччу бу ыытааччы быһыытынан эһи иннигитинэ эһи иннигитигэр үлэлии хамсыы хаҥара иҥэрэ турарбыт төһүрдээҕин до диэн долгуйабын. Олох ураты эйгэ олох хас эмэ кэнсиэри ыыттым, ыытыаҕым дии санаабыт эбит буоллахпына, олох атын эбит. Дьэ, истиҥ истээччилэрбит билигин угуйукка барыххайын. Ол кэннэ дьүллүр сүбэ сүбэҕэ тыл биэриэхпит. Ийэ көҕүөр ойуулаах, үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх, күн дьөрүгү киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Быйылгы Олоҥхо Баатыл спонсордара Саха көбүөрдэрэ. Кинилэр саха ыалын кутугар-сүрүгэр киирэн сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэрэ атыылыыр маҕаһыын. Аадырыстара Рыдзинскай уулусса 39-а. Айран успуорт таҥаһын тигэр тэрилтэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэ. Сибэкки маҕаһыына. Уонна модельер-дизайнер Сардаана Алексееваҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьэ күндү көрөөччүлэр угуйукка барыахпыт иннинэ биһиги удьуор олоҥхоһут Аксинья Степанова ырыатын, тойугун, тылын-өһүн истибиппит. Билигин кини ырыатын тойугун дьүүллүүр сүбэ хайдах сыаналыыр эбитий? Тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Аксинья толоруутун бу сүрдээх элбэхтик иһиттим. Сырыы аайы толороро адьас тубустар тупсан иһэр. Бу бүгүҥҥү сүрдээх кылгас кэрчиккэ кини эһэтин олоҥхотун балай даҕаны киэҥ өттүн ылан сүрдээх үчүгэйдик хас биирдии тылын аттаран, кылгатан бу биһиэхэҕэ олоҥхо бу маннык ээ диэн ол өйдөбүлү наһаа үчүгэйдик тириэртэ. Онон кини бу олоҥхону толоруу бары ньыматын баһылаабыт бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх. сүрдээх үчүгэйдик бука барытын анааран ис иһиттэн олоҥхо тутулун бука барытын тутуһан наһаа үчүгэйдик толорор буолан туох даҕаны бу аҕыйах кэмҥэ олоҥхолообут олоҥхото сүрдээҕин киһини сэҥээрдэр. Манна биир үчүгэйэ диэн кини тылын уонна ырыатын оруобуна аҥаара холобур кэпсээнэ уонна ырыатын толоруута тэбис-тэҥ өлүүскэни ылар гына оҥорбут. Инньэ гынан киһи истэригэр сүрдээх үчүгэй, тыл өттүнэн даҕаны сүрдээх кэрэхсэбиллээх баҕайытык бу билии кэпсээтэ. Онтон ырыа өттүнэн хас биирдии бу балтын, бэйэтин, абааһытын уолун, айыы бухатыыра тиийэн кэлбитин, ол онтугатын кытта бу билии киилэр ырыаларын эмиэ наһаа үчүгэйдик тириэртэ. Онон мин бу киниэхэ бука бары өттүнэн барытыгар адьас ис сүрэхпиттэн кинини хайҕааммын наар туйгун сыананы туруора олоробун. Махтал. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, бу күрэх тэрийээччилэригэр бастатан туран барҕа махтал тылларбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Этэн аһардыбыттарын курдук Аксинья уопуттаах олоҥхону толорооччу буолар. Ону таһынан кини удьуор олоҥхону толорооччу. Биһиги Аксинья толорорун сыл аайы кэтээн көрөбүт, тупсан, тупсан, тупсан иһэр курдук. Мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Аксинья ис хоһоонунан көрөн интонацияларын сөптөөх баайытык уларытар диэн бэлиэтии көрдүм. Ону таһынан бу аҕыйах кэрчик иһигэр кини аҕыс ырыаны лоп-бааччы киллэрэн, бэйэ ийэ кылыһаҕынан таһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр гына толордо диэн сыаналаатым. Ол эрэн инникитин сүбэлиэхпин баҕарабын. Бу биһигини билигин элбэх киһи көрөн олорор. Олоҥхону кылгатыыга аҕыйах кэрчиккэ толорорго улахан болҕомто ууруохха наада диэн. Ол эбэтэр холобур бастаан сирин-дойдутун ойуулааһыныгар балай эмэ сэһэн этилиннэ. Ол кэнниттэн ырыаларбыт икки ардылара хайдах эрэ кыччаан хаалбыт курдук буолла сэһэнэ. То бу олоҥхобут биһиэнэ эмиэ сүрүн уратыта уонна тон болҕомтобутун онно эмиэ ууруохтаахпыт диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Бу күрэххэ эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Сүбэ сыанабылыгар барҕа махтал буоллун. Билигин иккис нүөмэрдээх кыттааччыны көрсөбүт. Никита Аянитов. Олоҥхо баатыл күрэххэ иккис төгүлүн кыттар. Кини Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн төрүттээх толору сааһа сүрбэкки. Никита Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үһүс курсун устудьуона. Үс сааһыттан олоҥхо тылын кэрэтин, күүһүн үөрэтэр, чинчийэр, иҥэринэр. Улахан ситиһиитинэн 2019 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар оҕолорго кылаан кыайыылаах ааты ылбыта. Уһуйааччылара Лена Николаевна Васильева уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна Айталина Михайловна Мойтохонова Сахайта аахпыт олоҥхолоро Дьарыбына дьырылыатта, Хабытта бэргэн, Эр соҕотох, Тойон дьаҕарыма бухатыыр. Олоххо тумус туттар тыла саха сатаабата суох. Никита иллэҥ кэмигэр спорт тыҥааһыннаах көрүҥүнэн хапсаҕайынан дьарыктанар. Олоҥхо ийэ тыл сүөгэйин сүмэтин эппэр-хааммар иҥэринэрбэр сүдү күүс буолар. Үөрэхпэр, үлэбэр, олох олорорбор олоҥхоннон сирдэтинэбин диэн сырдатар. Былырыгы дьылым былдьаһык тааҕын саҕана өрүккүйэм охсуһуулаах уорҕатыгар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, саккыраан түһэр самыырдаах, сиһи куйаас тыыннаах, эрэл ыраас салгыннаах улаҕата унаара көстүбэт улуу киэҥ хочолорун туорааммын, сээркээн сэһэнньиттэр сэһэргииллэрин истэммин, олоҥхобор хоһуйаары ааллаах аппар олорон айаннаатаҕым буолуохтун. Аҕыс үтэхари аан дойдум дьонноро аҕыс үтэхари ааҕан сиппэтэх аламай элбэх алаастардаах, Тулуу бараан дойдум дьонноро тоҕус үөтү токкоолоһон көрбөтөх толомон элбэх толооннордоох тоҕус көс туоралаах 30 көс усталаах акаары тэбэ хотун диэн сарсыардааҥы тахсар күн саһарҕатыгар эбэрэһэ долгун түһэрэн күөх мүһүрүнэн күөгэйин мэндээрин кубарыйан аскыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Бу маннык улуу дойдуну уу харахпынан одуулаан көрөөрү кэҥкил кэрэ тыатын кэтэх өттүнэн киирэммин тоҕус томторун дьөгдьөрү саалыгар балаҕаннаах дьиэ саҕалан багдаллан тураммын көмүс тэлбэс харахпынан дьүөрүлээн көөртүм маннык эбит тооттор. Хотугу өттүн үгүрүк-түгүрүк көөртүм сирии сиксигиттэн сиэтэн аан дойдум арҕаһыттан тардан 88 лаастартан тардыан 77 силээннэртэн сиэттиһэн ал үөһээ үрдүк айыһыттарбыт орто дойдуга алгыс этэ түстэхтэринэ сынньанан хонон-өрөн аастыннар диэн айылҕабыт барахсан анаан-минээн айбыт аар хатыҥа турар эбит. Соҕуруу өттүн үөрдэ-үөрбэ харахпын өтөрү-батары көөртүм сиэги далдайдыттан ситимнэнэн уһуктанан 77 силээннэртэн сиэттиһэн 88 лаартаттан тардыһан аан үрдүм түктүөлээх түгэҕиттэн түөн курдук тардан үс үллэр сүүнүрэхтэр холбоһоннор хахаары тэбэ хотун киэҥ киэлитин кэрэ көстүүтүн тупсаран тоҕо үтэн киирэн күргүөмнээх күмүнэн баал кэр баалынан куба үөрэн курдук кубарайан аскыйан аатыран аарыгыран сыталлар эбит. Соҕуруу өттүгэр манчаары өтө баһылаан үүммүт локуора күөх дьоһуннаан тахсыбыт аша күөх охтуор долуһун үүммүт үөт мас үлүһүйэн үүммүт үүтүн саҕатын үлэҕэ улаҕа өт кулайын анаарыйан көөртүм кыыс кэрэ дьахталлар ласпал дьэр самыыларын хамсатан мөтөгөр түөстэрин мөтөтөн эһиэкэйдээн эһэлгэлдьитэ оһуохайдаан нарда сылдьалларын курдук кэрии кэрэ тылар кэккэлэһэн киирэннэр хахаары тэбэ хотун киэҥ кэлэтин кэрэ көстүүнэ сотупсаран тумул тыа буолан тунаара мэндээрэн турар эбит. Сириэттэн ситимнээх, айыы сириттэн айтарыылаах, киэҥ улуу далай уһун урсунугар киҥкиниир киэҥ иэнигэр туох көтөр сүүрэ тохтоон, торулуйан, төрөөн, ууһаан аһар эбит диэммин уҥуоргу саҕана дуулаан көөртүм, хаҕаҕаһа курдук хааһалынан чөккөөкү үөрэ чөмөхтүспүт моонньоҕун үөрэ устубут анды көҕөн үөрдэрэ алыстаан мустаннар күүстээх кынаттарынан күөччэхтии ытыйсан аһаан-сиэн аймалаһа уста сылдьаллар эбит. Аны туран доҕоттоор убаҕас уутугар киэҥ килитигэр туох баайдаах эбит диэн мин билгэлээн бигээн билбитим бил балык биллэригэтчи оонньообут хатыыс балык ханыыласпыт халта тутуллар хаһалаах хобдо күттэх саҕа соболоох эбит. Билбиччэ барытын билиэххэ диэммин халыҥ тыатын халыҥ сиһин диэки хаалдьыктаах байам хайыһан көөртүм. Бугул тал саҕа иэннэрдээх үрэхтэригэр силээннэригэр эргэнэ хара тыатыгар лааҥка ойуурун баһыгар тайах таба талбыттарынан көҥүлүөн көччүөн үөскээбит эҥээр силик тыатыгар эһэтэ бөрөтө элэгэлдьээ сылсыбыттар бэс тыатыгар бэлэр кыла мэнээктээбит тииҥэ тилийэ сүрүппүт. Бу маннык охтон бараммат мастаах уолан бүппэт уулаах бастахха бараммат баайдаах тохтоххо хороммот дьоллоох уостубат уйгулаах быстыбат быйаҥнаах кэрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт отонноох тойтуга дьон-сэргэ олохсуйдун оҕо-уруу төрөттүн диэн аар айылҕабыт анаан-минээн айбыт дойдута буолар эбит. Бу маннык балысхан баайдаах кэхтибэт кэрэ бэйэлээх дойдуга туох дьон көнө дьорҕоотторо киһи киэнэ кииллээхтэрэ саха киэнэ саарыннар олох олороллор эбит диэбитим. Үөһээ үлүс кэннэ халлаан үтүөлэрэ киэҥ нэлэмэн халбаан киллиэри киниттэн кэлэн хөбүлэтэн амалтан барар киһи киэнэ кииллээхтэрэ саха киэнэ саарыннара дьон киэнэ дьорҕоотторо биэс плюс биэкэр биилээх, үс плюс өрөөр өттүктээх, хатыыс балык хабаҕынан ханыылы тутан хатарыллыбыт турулуу куйарын оҕостоох ох саалаах, сул дүлүҥү турутуппут курдук суон болгу сотолоох, сөрү тутар сөмүөлээх, эриэ тутар эрбэхтээх, алаас быһаҕа ханса алын таҥастаах, толоон быһаҕа хансаҕа докусонноох, Моруот Боотур диэн оҕонньордоох. Саарба тириитэ саҥыйахтаах, үүс тириитэ үтүлүктээх, бэдэр тириитэ бэргэһэлээх, ньилбэҕинэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар, килбээн хара баттахтаах, эттээх иэдэстээх, сыалаах сыҥаахтаах, биэкэлдьиэр биилээх, ласпалдьыйар самыылаах кыыс Кылаарытта диэн оҕонньордоох эмээхсин олороллор эбит. Булуу дьоннорбут туох ханнык тутуулаах, туох ханнык хайдах баайдаахтар эбит диэммин киэҥ нэлэмэн кэргэннэрин килбиэри кинилэри туран көөртүм дуо доҕоттоор. Халыдыйар хатырыктаах, күөх нуоҕал мутуктаах, үс күннүктээх сиртэн үөгүлүү олорор өссөкү кыыллаах тойон дьоҕус сэргэни туруору анньан кээспиттэр. Ас уурарга динан алта сиринэн бысталаан аарыма атыыр ат ааҕалаан эргийэр аарыма улахан ампаардаахтар эбит, баһа-таҕа баламат, баһа-таҕа биллибэт баламат улахан ходуһа иэнин саҕа хотонноохтор эбит. Быһатын эттэххэ, урукку оҥоһуунан, былыргы ыйааҕынан аан ийэ дойду арҕаһыгар сир иэнигэр тиийэ аатыран олорбуттар эбит. Булуу дьоннорбут оҕо саастарыттан холбоһон биэс сыллаахтарыттан билсэн ыал буоланнар, Кубан улур суорҕаннарыгар эһэтирдэтэллэхтэригэр уһун түүн уохтарын харатан сыллаһан көрчүйэн, оонньоон көччүйэн көрүлээн аһарбыттар эбит. Ол эрээри доҕоттор, эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оҕоломмотохтор. Олохпутун салгыыр оҕото суох хааллыбыт диэн санаа бөҕө ылларбыттар, күн күбэйэттэн көрдөспүттэр, айыыһыт аҕаттан ааттаспыттар. Арай туран аҕалара оҕонньор үс ыаҕас сүөҕэйэ ыксанан кээстэ, аһаабыт, астыммыт киһи быһыытынан имин хаана кэйдэ. Ол бу буолуоҕун баҕаран ойоҕун диэки көрбөхтөөтө, оронун диэки көрбөхтөөтө. Уолаттары кыргыттары көрөн көҕүйүөхтэрэ диэннэр хаппахчылар наарынчалар кына хаптылар, уоттарын омурдулар, үөһэ таҥастарын үрэйдилэр, аллара таҥастарын адьаһан устан кээстилэр. Дьэ уонна кинилэр диэтэх дьон сыл устата сылласпатах, биэс сыллаахтан билсибэтэх, аҕыс сыллаахтан арахсыбыт курдук омуннаахтык оонньоотулар, оонньообут омуннарыгар уон хаамыылаах оҕотун оронноро баҕа курдук бахчаҥнаата, тоҕо курдук чохчоҥноото, турар сириттэн саҕарыйда, ытаһата тулунна туората хамнаата, үс күннээх күн уоста үөһээ уостарыттан үс аҥаар хамыйах хаан тахсыардылар, аллараа уостарыттан алта аҥаар хамыйах хаан тахсыардылар, омуннаахтык оонньоотулар. Ити кэнниттэн оҕонньор киһи улаҕаа диэки хайыста уонна 30 хонук устата утуйан хаалла. Олоҥхо буолан барна муннаах буолар, сэһэн буолан барна биилээх буолар уол эмээхсин киһи 80 сааһын томтойо туоларыгар хат буолан ханайар ыйыгар тиийэн ынайар. Тоҕус ый тоҕус хонугу буолан эмээхсин талыыта киирэн, хотун талыыта киирэн суратын иҥиэрэ хааннаппат, хамсаппат гына такыччы тардыалаата, эмээхсин эрэйдээх эҥэлгэтэ элбээтэ ынчыгыр аатта, кытта кырдьыаҕар субу курдук диэн көрдөһөр ааттаһар соруктаах буола ыппыт эбитэ үһү. Доҕорум Хараххынан таптаан, сүрэххинэн сөбүлэн кытта кырдьыбытым. Мин этэр тылбын икки чоро кулгаххынан көрөн-истэн Олор эрэ олохпутун салгыр оҕолорбут барахсаттары көмүс түөспүтүгэр көтөхтөрөр күнэ үүннэ. Тиэтэл сырыылаах лэкэтэ уолгун айыт көтөҕөччүнү ааттан көрдөн аҕал таратаар. Диэтэ. Онуоха Моруот Боотур оҕонньор иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбит курдук тоҕус бууттаах тайаҕынан ньыгыл таас муостаҕа лос гына охсорун кытта уҥуоран баһыгар утуйа сытар илдьиккэ сылдьар илин-кэлин сүүрэр Лэкэттэ уола сорукка сылдьар сорук боллур уола тойонун иннигэр лэкэрис гына түстэ. Онуоха Моруот Боотур оҕонньор субу курдук диэн соруктаах ити курдук диэн илдьиктээх тойуктаах буолбут эбитэ. Көр бу көр бу Ахтарайыт аймахтар күнэ үүннэ Суол соҕустук куһумунаҥын аһайыт көтөҕүччүнү аһаттан көһөрдүн аҕала таар диэтэ. Сэттэ кыталык кынды кыргыттар тойонун иннигэр сэттэ кыталык кынды кыталык кыргыттар марахачытан иэсити. Сэттэ кыталык кындыы кыргыттар иһи көтөҕөөччүнү өйөөн убаан киллэрэннэр сэттэлээх этэрдэр бокколоттон кээстилэр. Айыыһыт көтөҕөөччү кырдьаҕас күндү көмүс күбэйин көбөхтөтөн субурдук диэн тойуктаабыты буотарбыт эбитэ. Кэнэҕэски үөскүүр кэнчээри ыччаттарым айах тутан күндүлүүр айыһыттарым барахсаттар. Диэтэ. Онуоха тиэргэнтэн уол оҕо барахсаны тыр саҥата иһилиннэ, сэттэлээх сэттэ кыталык кындыы кыргыттар уол оҕону барахсаны аҕата оҕонньорго аҕалан биэрдилэр, Моруот Боотур оҕонньор уолун ааттаан субугурдук диэн саҥалаах буолбут эбит үһү. Сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрбөтөх күүдээннээх кутуруктаах күдэн кугас аттаах, түөрт атахтааҕы түөрт тойуппат, икки атахтааҕы иннигэр түһэрбэт, хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн буоллун диэтэ. Махтанабын. Никитаҕа махтанабыт. Бу бүгүн ото уопсайынан этиэхпин баҕарабын сыаналыырга уустук буолсу быһыылаах диэн. Тоҕо диэтэххэ бу хас биирдии кыттааччы бу икки киһин иккис киһини иһиттибит. Ол гынан баран бу таһымнара бээлэрэ бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ чахчы бу анаан-минээн бу бэлэмнэнии барбыта көстөр диэхпин баҕарабын. Итиэннэ Чуо Никитаҕа этэр буоллахха, өскөтүн Аксинья туттуна соҕус гынан баран чуордук толорбут буоллаҕына, эйиэхэ хайдары хорсун хардыылаах, тэтимнээх толоруу диэн этиэхпин баҕарабын. Эдэр буоларыҥ биллэр, сүрбэ иккилээх киһи дьэ билии маннык олох хаама ити эмоциональнай уонна хамсаныылаах өттүн үчүгэй баайтык чочуйаҥҥын ол өттүн ордук чорботоҥу хайдара уратытык толорорго дьулуһар эбиккин диэн мин санаатым. Итиэннэ билиҥҥи олоҥхоһутуттан толороругар тутта-хапта олороро, уопсайынан көстөр дьүһүнэ диэҥҥэ онно болҕомто уурар эбиккин диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу үрдээх интэриэһинэй олоҥхону толорор эбиккин, эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Махтал. Ити истэн баран эн уопсанан бу тыл өттүгэр охтубуккун кэпсээниҥ өттүгэр. Кэпсээниҥ киэнэ сүрдээх үчүгэй. Эйиэхэ киһи эн кэпсээҥҥин истэн кэрэхсээн уопсанан истэ олоруон курдук. Оттон бириэмэҕит даҕаны кылгас буолла дии. Бу ырыаларыҥ аргыый аҕыйахтар диэххэ уонна ити эмээхин Төрөөрү ыксаан ыллаабыт ырыата хайдах эрэ арыый сатамньыта суохтук таҕыста. Итиннэ дьиҥинэн эттэххинэттэн талыыта киирбит киһи били букатын даҕаны этэн мин эр киһи буоламмын үчүгэйдик билбэппин гынан баран дьахтар өттө ити ырыаны соччо ылымматаҕа буолуо дии саныыбын. Сөп дии. Онтон атын өттүгэр холобурун этэр буоллаххына, эн урукку өттүгүттэн бу били эйигин эмиэ истибит игин буоламмын, бу толорор маастарыстыбаҥ үрдээн иһэрэ көстөр. Эптэ. Аны ити арыый бу туохтар ырыаларгар болҕомтолоохтук сыһыаннаһаҥҥын тугун көрөрүҥ буоллар кыыс, дьахтар, эмээхин ырыалара туспаларын олору арыый араараҥҥын, анаараҥҥын бэйэҥ ити ырыалары толорорго кыһанарыҥ буоллар оччоҕо адьас үчүгэй олоҥхоһут буоларыҥ буолуох киһи ыйдаҕын диэххэ. Махтал. Мин эмиэ инники эппиттэргэ сөпсөһөбүн. Никита оҕо бу оскуола хаҕатыттан толорорун биһиги билэбит. Кини толорор мастерствота үрдээн иһэриттэн үөрэбит. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Ити олоҥхо сэһэнигэр Никита хас биирдии тылын чувствуйдуур. Ол иһин дьоҥҥо быдан харизматичнайдык, артыыстаан тириэрдэрэ олус хайҕабыллаах дьыала. Ити Валентин Гаврильевич эппитин курдук ырыаҕар-тойуккар өссө улахан болҕомто ууруоххун наада. Оттон биһиги эйиэхэ эрэнэбит, ситиһиини баҕарабыт бу күрэххэ. Махтанабын. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Салгыы билигин Санита Ай уонна Василий Новоприезжай толорууларыгар саҥа ырыаны истиэххэйиҥ. Талба Татыйыына. Үс эргимтэ күрүөлээх күн дьөрөгөй киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Олоҥхо Баатыл биэриини көрөҕүт. Салҕыы үһүс нүөмэрдээх кыттааччыны студияҕа көрсөбүт. Кини аата Анастасия Савинова. Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгиттэн төрүттээх, Мукучу нэһилиэгигэр улааппыт, билигин Хатас нэһилиэгэр олорор. Олоҥхо алыптаах эйгэтигэр үктэммитэ аҕыйах сыл буолбут. Уруйдан улуу олоҥхо күрэххэ кыттан саҥа аат номинацияны туппут. Уһуйааччыта Быйаҥнаах Ичээнэ баай кыыһа. Иллэҥ кэмигэр фитнеһынан уонна сүүрүүнэн дьарыктанар. Олоҥхо ис күүспүн таһаарар дии саныыбын. Туойдахпына ис-тас туругум тупсар, ньэҥэрим сааһыланар диир. Олоххо тумус туттар этиитэ киһи олорорун тухары үүнэ-сайда туруохтаах, бэйэтин кытта күн ахсын үлэлиэхтээх дии саныыбын диир. Туой буор олохтоох, ыраас сүлүүдэ уулаах, уоттаах сырал күннээх, килбиэн маҕан ыйдаах, орто ааныйа дойду олохсуйбута эбитэ үһү. Ол дойду улай оройугар килэрийэр киинигэр Араҕас илгэннэн алла таммалыы турар аҕыс салаалаах, сөҥ сүөгэйинэн сүдүрүүннээн сүүрүгүрдэ сытар сүүнэ элбэх силистээх, арахсыбат айыыһыттаах, тэйбэт иэйэхситтээх аал кудук мас айгыстан үүммүт эбит. Аан чалҕарыма эбэ хотун аарыма баҕана буолан аатыран, суон дурдата буолан сураҕыран, урааҥхай саханы ууһатан, үс саханы үөскэтэн, мойбор дьолу оҕонньор аҕалаах, кыйдам кыыдаан эмээхсин ийэлээх, сэттэ тэбиик мохсоҕол эдьиийдээх, тоҕус тойон өксөкү убайдаах, Көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн эрили күннээн көрүлээн олорбута эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи күн уота оонньуур күрүстүөбэй таас хайатыгар күлүктээн, халлаан чаҕыла оонньуур халтаҥ таас хайатыгар хаххалаан, дьоллоох күөх тумулугар туһаайан, Күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көмүс уоругу туттубут. Биирдэ биһиги киһибит илин астара элэмэстийбит, кэлин астара кэрэмэстийбит, ийэлээх аҕатын кытта аһаан аллараҥныы, уобалаан оллороҥнуу олордоҕуна, эмискэ таһырдьа ууну тыаны улаҕатынан уораһайан кыһыл оҕо саҥата ытаата, баччыр оҕо саҥата барылаата. Уолуйан соһуйан ойон тахсан көрбүттэрэ Аал кудук мас анныгар төрөөбүтүнэн кыһыл оҕото күнүйэ сытар эбит. Илиитин атаҕын дайбаҥнатан иэрийэн эрэр эбит. Биһиги киһибит сүүрэн лиһигириэн тиийэн дьиэтигэр таһааран киис тириитигэр кэлгиэн эһэ уорҕатыгар эрийэн бүөр сыатыгар бөҕүөрүтэн үс хос үрүстээл таас үгэҕэр утутан кэбистэ. Маныаха ийэлээх аҕата ытаан-соҥоон айманан турдулар. Дьэ бу дьэ бу бу аар былыт албына Күөх былыт көлүдьүнэ түстэҕин. Араҥыгас маҥан халлаан туолугуон төрдүгэр олорор оҕо саҕа оботтоох улуот суорун оҕонньор улахан уола уот садаҕа тыыннаах улуу моҕойдоон орто дойдуга умсугуйар сурахтааҕы Ол оҕо буолан кубулунан орто дойдуга бу түстэҕэ улаатан баран дьолбутун чупчуйа күлбүтүн таптайыа Дьиэре оҕобут күнэрили обургу аҕаскын айыы дьаргыл удаҕан ыҥыран үөтэйэн алҕатыган үө дойдуга үөттэрэн кэбис дубок туттума итэҕэс оҥорума. Диэн иэйэн-туойан эймэһийэн турдулар. Биһиги киһибит биһим баһым ойон тиийэн уолу таҕыттан харбаан ылан оһоххо сабаар гынан истэҕинэ оҕото эмискэ күлэн чачыгырыы түстэ. Онуоха күн эрили уолуйа долгуйан уоҕа хараан өрө күөрэҥнэтэн ылаттаата үрүт үөһэ сыллаата. Олоҥхотунан олоҥхо, омунунан омун. Уол биир хоноот биирдинэн истэ, икки хоноот иккилэнэн истэ. Бобута баайталаабыт курдук бууттанна, быһыта баайталаабыт курдук былчыҥнанна. Өһүөҕэ диэри үрдээтэ, халҕаҥҥа диэри халыҥаата. Биһиги киһибитин кытта тахсан иһэн тардыалаһан көрөр буолла, сыһыыга киирэн сырсан көрөр буолла. Толооҥҥо таххан туппахтаһан көрөр киһи буолла. Биир сарсыарда биһиги киһибит аһаан аллараңныы, уобалаан оллоруҥнуу олордоҕун, уол таһыттан уйан киирэн харах-харахха анньа сирэй-сирэйгэ тэҥнии сырытта. Бөлөнөххө бөскөйбөккүнэнэ бүрүкэҥҥэ өрөдөбө халлаан өһүөтэ буолубугут Мөрөнө диэтэх көһүнэ кулукуоба курдар кулуот оҥостору этэр бөйөс аҕалар элик оҥостору дьаабыланаҕыан торҕо кылааныҥ Добуон халлан тойотторуон иннигэр тоҥхойуор сүгүрүйэр гыныам диэн охсоруҥ устун истэ биһиги киһибит бобута харбаата уол муҥнааҕы умсабаттаата Иэнин иҥиирэ килэриэн көстүөр диэри илдьи кырбаата, самыытын тириитэ сараллан түһэр диэри халса суох таһайда. Уол муҥнаах улуйан тиэйэ сытта. Оҕобоҕор тэптэрэн оонньоон эттем. Акарбыгар тэптэрэн алҕас гынным. Аны бу курдук оонньуом суоҕа. Иннигин быахамыам суоҕа диэтэ. Күн эрили көхсө кэҥээтэ, ыгыма ааста ыытан кэбистэ. Онтон эмискэ кыырай маҥан халлаантан айыы дьаргыл удаҕан кыталык кыыл буолан кынталдьыйан көтөн түстэ. Домини дом, дом ини дом. Көччөр аттаах күүстээх уохтаах Күнэрили эн буолар үгүн Булаҕы бухатыыр киһи Булаҕы тимир таҥан Тоҕус усхан төрдө буолбут Дадыр хара уска оҥотторуоҥ Үстэ уарыллыаҥ Үстэ хатарыллыаҥ Айыы аймаҕын харыстаа Күн улуун көмүскэ Домини дом Домини Диэн алҕаа силэнээт, айыы дьаргыл удаҕан кыталык кыыл буолан кынталдьыйан, кыырай маҥан халлаан диэки көтөн дабайан бара турда. Көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр атын тутан таһааран, сүүрэр былыт саҕа сөрүөлээн, босхо былыт саҕа ботолоон, кыыһар былыт саҕа кычымнаан, кустук курдук холумнаан, үрүҥ былыт үрүҥ оһуутун курдук үрүстээл таас ыҥыырдаата. Ону көрдөххө, Таттаҕар таныылаах, түөр хаардаах бугулу түөртэ көппүт курдук түөрт түөрэҥ көмүс туйахтаах, сэттэ быластаах сипсиэрдээх нэлим хара сиэллээх, тоҕус быластаах долгуннаах оҥочо көмүс кутуруктаах, сүүрүккэ сөптөөх уһунньукка уорбалаах ат сылгы эбит. Анастасия барҕа махтал буолуохтун. Бу күрэххэ холонон көрө кытта кэлбитин бу улахан кыайыы буолар дии саныыбын. Мин саныахпар эн бу күрэхтэн олус элбэх опыт ылан барыаҕын, бээҕэр үөрүйэхтэри ылыныаҕын диэн мин саныыбын. Тун хаҥа хаҕалаан эрэр буолан толоруута биллэр, ол көстөр. Хорох ардытыгар олоҥхо тэтимиттэн тахсыы, олоҥхо ырыатын-тойугун матыыптарын кэһиилэри бэлиэтии көрдүм. Онтон Анастасия бу тэҥҥэ күөн күрэстэһэ сылдьар оҕолортон бэрт элбэх матыыптары, олоҥхо тэтимин ылан баран эһиилги олоҥхо баатылга дьэ өссө бэлэмнэнэн, өссө тупсан кэлиэ диэммин саныыбын уонна инник диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Бу Анастасияны ааспыт били уруйдан улуу олоҥхобут тыгар истэн турабын. Онно истэн баран сүрдээх кэскиллээх олоҥхоһут үөскээн эрэр эбит диэн били бэйэм санаабын эппитим. Бу билигин даҕаны эмиэ толоруугар олоҥхо ситимин быһан кэбиһэр эбиккин диэххэ. Ити ити маҥнайгы биир улахан тугум. Анна бэйэм көрүүбэр эн холобур онтон күн эрэлини киһи үксэ билэрэ буолуо. Онно буоллаҕына бу били олоҥхоҥ тугун сайдан хайдах сайдан баран иһэрин үчүгэйдик туохтаабатыҥ, эппэтиҥ. Эн бу били ол ити кэлэн дэ үөһээ дойду удаҕанын бу били алгыс тылынан бүтэрэн кэбистиҥ гынан баран итиннэ ити бу били кини киэнэ арыый хойукку соҕус этэ буолла. Онон ти туох олоҥхоҕо. били алдьархай тахсыбыта бу аан дойду аймаммыта иинэ итинэн наоборот бүтэрбитиҥ буоллар оччоҕо ити ол холобур арыый ордук буолуо этэ эптэ дьон-сэргэ бу билии дьэ эн кырдьык даҕаны бу маннык сыыһа оҥорбуккун онтуоҕун бу билиин дьэ сыыһаҕын көннөрөҥҥүн бу билии орто туруу дойду дьолун олохтуургар олонно дьэ киирэргэр итинник холобур ити туохтарын этиитин баран испитиҥ буоллар итинник үчүгэй соҕус буолуо этэ Ити биирэ. Иккис өттүнэн ырыалар тыллара икки ардынааҕы ситим тыллара эмиэ ситэтэ суохтар. Онон бу бэйэҥ туох этии өттүнэн арыый туоххун ситэтэ суоххунтан көстөр. Ол да буоллар били бу Һааскыга эппитим курдук сүрдээх үчүгэй тыл-өс тахсан киирэн барыаҕа, эйиэхэҕэ бэйэҥ олоҥхоһут быһыытынан били сайдаргар олус наһаа элбэх туох баар, кыах баар. Онон дьэ бу мантыаҕын сайыннардаххына, уопсайынан бу билии дьэ дьоҥҥун-сэргэҕин үчүгэйдик истэ сырыттаххына, элбэх олоҥхону истиэххэ наада. Оччоҕо тылыҥ бэйэтэ сайдан тахсан кэлэн иһиэҕэ. Онон дьэ кытаат, мантан дөксө үчүгэйдик дьарыктанан ис. Сүбэ санаатын иһиттибит. Быйылгы Олоҥхо Баатыл спонсордарын санатан этэр эбит буоллахха, саха көбүөрэ. Кинилэр саха ыалын кутугар-сүрүгэр киирэн сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэри атыылыыр маҕаһыын. Кинилэр аадырыстара Рыдзинскай уулусса 39-а. Айран успуорт таҥаһын тигэр тэрилтэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэтэ. Сибэкки маҕаһыына. Уонна модельер-дизайнер Сардана Алексееваҕа муҥура суох махталбытын биллэрэбит. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, салгыы төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыны билиһиннэрэбит. Дьэрэ. Надежда Акимова. Биһигин ыйаабыт сирэ күөҕүнэн сууламмыт хатыҥнардаах, эриэхэлээх мастаах Өлүөхүмэ улууһун Кыыллаах Арыы нэһилиэгэ. Ырыа Бабанчаттан силистээх кыыс олоҥхо алыптаах эйгэтигэр 15 сааһыттан дьарыктанар. Билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет фольклор уонна культура кафедратын төрдүс курсун устудьуона. Олоҥхоҕо уһуйааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Василена Васильевна Паланова. Эдэр олоҥхоһут аахпыт айымньылара Эрчимэн Бэргэн, Уолан Дохсун, Дуо Бухатыр. Олоҥхо ыһыаҕын Куйуур олоҥхото күрэс хас да төгүллээх кыттааччыта Олоҥхо миэхэ күүс-уох биэрэр. Айымньыны аахтахпына көрүөхтэн кэрэ дойдунан айанныыбын, тыл сүмэтин сомсобун диир. Надежда иллэҥ кэмигэр хоһоон суруйар, кинигэ ааҕар, олоҥхону чинчийэр. Олоххо тумус туттар этиитэ үтүө үтүөннэн кэлэр. Көстөөх сиртэн өрөкүө көстөр көмүс тэлимсиэллээх үүт кэрэ аттаах уолан дохсун олоҥхотуттан быыкаайыктык быһа тардан күндүлүүрбэр көҥүллээн. Былыргы быраман дьылларым быдан аннараа өттүгэр урукку охсуһуулаах дьылларым уҥуоргу саҕатыгар иирээннээх иирсээннээх эрийдэтээх кэмнэрбит кэтэх өртүгэр үс саха үөскүү илигинэн түөрт саха төрүттэнэ илигинэн арылымаан халлааннаах күлбүтүнэн тахсар күндэлэс күннээх саһан киирэ чүмэчийдаах уоттаах чолбон сирдьиттээх айгыр силик айылҕалаах аатырар сураҕырар аан ийэ дойду аарыгыран айгыстан үөскээбитэ эбитэ үһү. Ыраата барбакка, быһатын эттэххэ, ол бэйэкээннээх үтүөкэн дойдуну тула өртүн уу харахпынан өтөрү-батары көрөн одуулаан турдахпынан, кыҥкынас ырыалаах кыталы кыыл барахсан кырыйа көтөн кытыытын булбатах кылбаарта маҥан сыһыылаах эбит. Лоҥкунас тойуктаах туруйа кыыл барахсан тула көтөн туотун булбатах улуу тумара маардардаах эбит. Сап саҕаттан салҕанан, ситии саҕаттан силимнэнэн, сиэлэн хааман дьигиһийэн бардар бара турар 77 ситтиспит силээннэрдээх эбит. Араҥас илгэ быйаҥнаах, 80 арыаласпыт алаастаах эбит. Дорҕоонноох тойуктаах, 90 тоҕуруоспут тунаарар-унаалар толоонноох эбит. Кырыдал сир устун кырыһыабай кыргыттар сиэттээн сэлэһэн дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук эдэр хатыҥ чараҥ хаймыылаах эбит. Уолан ньургун дьоннор кэккэлэһэн туралларын курдук бөдөҥ талыы тиит тумуллардаах эбит. Арыытыгар хомотугар куһа-хааһа саарбат, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөҥнөөх, көнньүөс чыычаах көрүлүү туойбут, көрүөхтэн эриэккэс үтүөкэн дойдута эбит. Ол бэйэкээннээх үтүөкэн дойдуга быстан биэрбэт быйаҥнанан, уостан бүппэт уйгуланан, далбардаах хотун эмээхсин айыстаан тойон оҕонньор ыал буолан унаар буруону субутан уорбуттар эбитэ үһү. Быһа баттаан быһатын эттэххэ быстан биэрбэт быйаҥнанан уостан бүппэт уйгуланан, дьэргэстэй ыһыаҕын ыһан омоллоон уоҕун уорбуттара эбитэ үһү. Арай биирдэ сорунан олорон алаһа дьиэ иһигэр аал уоту тигинэччи оттон, амтаннаах сүрдүн арыйан араҥас арыыннан айах тутан күөх уотунан күөмэйдээн, алгыс бөҕөнү этэннэр аат ааттаан көрдөһөн, ахтара иһит барахсантан эдьэҥ иэхсит хотунтан Ааппытын ааттатар кэскилбитин салҕыах кэнчээри ыччатта кэскиллээ да диэн көрдөһөллөрө эбитэ үһү. Онтон туран кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут далбардаах хотун эмээхсин арай биирдэ санаата көнньүөрэн үөрүүтэ үрдээн аргыый аҕай оҕонньоругар хат буолбутун туһунан сибилийэн кэпсээбит. Чэй эрэ иһит, түөрэхпит тосхойон, ааппытын ааттатар төлкөбүтүн түстүүр кэнчээри ыччаттанар дьоллоох эбиппин диэн быһа бааччы эттэ. Күн хону көргүнэн ааһа баара дуо эмээхсин барахсан кэмэ кэлэн ыксал бөҕө буолла. Ол курдук далбардаах хотун эмээхсин талыыта киирэн энэлгэни өссө улаатта өрө мөхсө сытта. Айыыһыт көтөҕөөччү Намыйааны саҥата «Чэ, кытаат, тулуй, үөрүүгүт үрдээтин, дьолгут тосхойдун» диэн алгыстаах турдаҕынан эһээкэй оҕо саҥата өрө иһиэнньэхтэнэ түстэ. Үөрэн-көтөн сирэ сирдээн Намыйаана эмээхсин айхаллаабытынан тахсан кэллэ. Саҥа аллайа түһээт, Айыстаан тойон оҕонньор ахтар айыыһыт уол оҕону бэлэхтээтэ. Онуоха Айыстаан тойон оҕонньор иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбиттии омуна дуо саҥата суох таалан олордо. Онтон дьэ өйдөнөн кэлэн сулбу ойон туран аал уотун иннигэр тобуктуу түһэн буотун сандаарытан кэбистэ. Алгыс бөҕөнөтөн уруй буоллун, туску буоллун диэн алгыы турдан. Ол курдук олоҥхотун олоҥхо омунун омун биир хонноҕун оҕолоро эрэ биир хонноҕунан биирдэнэн икки хонноҕунан иккилэнэн үс хоноот үстэнэн сөҕүмэр түргэнник улаатан испит күүстээххэ холоонноох быһыйга былааннаах киһи киэнэ кэрэмэһэ буола улааппыт ол сылдьан кыталыктаах кындыа маҕан кырдалыгар кыраалдьыта кылыйбыт туруйалаах тумара тулаанугар чугдаары туойбут Отуттуу бууттаах мэҥириир мээчигинэн быраҕаттана оонньообут эргэнэ харатыаттан үрүҥ хара түүлээх үллүктүү кыстаабыт, буору муннуттан сиэтэн эһэни сабырҕалыттан соһон аҕалар киһи буолбут. Онуоха аһыныгас санаалаах айыы хаан аймаҕа алдьархайтан араҥаччылыыр киһилэннибит диэн аргыый сэрэнэн нааллаан кэпсэтэр эбиттэр. Көмүскэс сүрэхтээх күн өркөн уустара орто дойду араҥаччыта диэн сири сиксигэ аннан сип-сап сибигинэр эбиттэр. Сити курдук уол оҕо барахсан хонуга туолан, хонун этэ хойдон, сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан, киһи киэнэ кэрэмэһэ буолан улааппыт. Ол сылдьан хоойго сытар хотун ойох көрдөһө, тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор сураһа, ыраах дойдуттан ыйыталаспыт, суо дойдуттан сураспыт. Ити курдук сылдьан уоллара сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр, көмүс чыычаахтарын көрө көтүппүттэр, аддан да бэйдэн адьас куоттарбыттар, кинилэр даҕаны киҥкир хартыйа курдук киэҥ билсиилээх дьон эбит, баай хартыйа курдук бардьаннаах ыал эбит. Харах онтон-мантан ыйыталаһан көрбүттэр, харах көрөр харахтаах, хаптаҕы кулгаахтаах, көрбөтөх, билбэтэх эбиттэр. Сити курдук кыһалҕаҕа киирэн олордохторуна кыһалҕаҕа киирэн олордохторунан Аллаах туйаҕын тыаһа чэпчэкитик үктэнэн кэлэн бастыҥ маан сэргэлэригэр хорус гына түстэ. Арай, доҕоор, өйдөөн көрө түспүттэрэ бухатыыр киэнэ талыыта уоллара кэлэн турар эбит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэриттэн сүүрэн тахсан, уолларын сынньана-сынньана сыллаатылар, тохтуу-тохтуу бураатылар. Онуоха уоллара уолан дохсунсу бугурдук диэн ырыалаах-тойуктаах турбут эбитэ үһү. Үннэх тэһиннэх үтүө тылбын истэн сэргэҕэлэҥ. Мантан тус илин киирбэт күннээх талба талы сирдээх дойду бар диэн көрөхсөн көпсииллэри Олонно олохтоох байыстан тойон оҕонньор уйгулан хотун эмээхсин күҥҥэ көрбүт соҕотох кыыстарын күн кону аллара дайды аттахтара күтөттери төрүнөллөрү Кыыс оҕо барахсаны сулуутун ыйыталаан көргөн дьох кэпсэтэ барар күнүмүннэм өлбөт сүппэт алгыс кытын көрдө турабын. Надежда Акимова ырыатын тойугун иһиттибит. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас тохтобулга, угуйукка тохтуохпут. Ол кэнниттэн Надежда Акимова ырыатын тойугун биһиги олоҥхону үөрэтээччилэрбит, музыковедтарбыт, учуонайдарбыт сыаналыахтара. Дэрэ уонна бу бүгүҥҥү биэриибитин Настя эн хайдах бэйэҥ сыаналыаҥ этэй? Бу хас эмэ олоҥхо батл күрэх түһүмэхтэрин ааспыт тургутуутун тулуйан дьэ туох баарын барытын ааспыт тиритэн-хорутан кыайбыт киһи сиэринэн хайдах ылыаҥ этэй? Чоттон олоҥхо баатылаттан омуннаах олоҥхо оҕото буоларын быһыытынан кэтэһэн кэтэһэн дьэ бу күнэ кэллэҕэ дии түһүлгэтэ тэриллэн биһигеттэн бу үөрүүбүт үгүс буоллаҕа дии олоҥхоһуттар уонна тон бу олоҥхо баатыл күрэххэ кыттыбыт дьоннор буоларбыт быһыытынан бу бастакы түһүмэх буоларын курдук чэпчэки курдук ааһааччы дии. Тоҕо диэтэр оттон билэн олоҥхолообут олоҥхоҕун кэлэҥҥин бэйэм быһан отон кэрчиктээбит кэмнэригэр сөпкө быһаҥҥын өссө даҕаны да сөпкө быһан бу дьоруойдарын ырыаларын сөпкө араартаан бу бэриллибит бириэмэҕэ эн дьүллүүр сүбэҕэ уонна көрөөччүлэргэ оттон иһитиннэриэхтээх буоллаҕын дии. Онтон дьэ халҕыы бу халҕыы кэлэр биэриилэр өссө түөт биэрии устата хайдахтаах курдук этэргэ ыла ийэ хара көлөһүн тохтон сүрэх барахсан эппэҥнээн дьэ этэргэ ыла аһыыр аһын ас буолбат утуйар уун уу буолбат диэбит курдук түгэннэр буолан аастахтара дьонтон биһиги аны бу дьэ бу кыттааччылары көрөн туран биһиги хата үөрэбит хата биһиги били былыр диэбит курдук да икки сыл иннинэ биһиги кыттаммыт оттон бу көрөөччүлэр ыытааччылар буоларбыт быһыытынан оттон биһиги оҕолорго ситиһиилэри баҕарабыт дьэ уонна угуйукка барыхайыҥ Үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх күн дьөрүгү киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Дьэрэ Надежда Акимова ырыатын тойугун бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэбит хайдах туох диэн сыаналыыр эбитий? Истиэххэйиҥ. Надяны аан бастаан Өлүөхүмэ олоҥхо ыһыаҕар көрөн-истэн онно сүрдээҕин сэргээбитим. Онно кини оҕолорго олус наһаа үчүгэйдик өр кэмҥэ бу били барыларыттан толору олоҥхотун толорбута. Бу билигин даҕаны эмиэ кини уһунньут олоҥхоһут быһыытынан көстөр тугун көрдөрдө. Ол курдук кэпсээнигэр соҕотох ырыаны сүрдээх үчүгэйдик толору толордо. Ол гынан барантан биллэн туран бу манна киһи эмиэ туохтуура киниэхэ бэлиэтиирэ эмиэ баар. Олоҥхону толорууга холобурун үчүгэй ырыаны-тойугу киһи аҥаардас бу уола дохсун ырыата кырата 15 мүнүүтэттэн кыра буолбат этэ. Ол иһин буоллаҕына кини олус наһаа олону бу кыччатан бу толорбут кэмигэр кэрчигэр сүрдээх үчүгэйдик итиниэхэ дылы аҕалан баран соҕотох ырыаны толорбута эмиэ сүрдээҕин кэрэхсэнэр. Онон бу киниэхэ бутугар минтин бэйэм сыаналыырбар улахан үчүгэй олоҥхоһут тахсан эрэр диэммин туохтуубун сыаналыыбын. Онон дьэ бу олоҥхону биир даҕаны үчүгэйдик толоруллар, элбэхтик этиллэр ырыаларын үчүгэйдик толору толордохпуна, холобур, уһунньут олоҥхоһут быһыытынан хойукка өттүгэр сүрдээҕин туохтан сыаналаныаҥ этэ. Онон дьэ бу даҕаны кэрчиккэ эн онтуоҕун көрдөрө сатаатыҥ диэххэ. Надеждаҕа махтал, олоҥхон иһин бу үрдээх улахан айымньыны кылгатан, быһа тардан толорор ону сыаналыыр үрдээх уустук. Ол да буоллар бу маннык кырыһыабай олоҥхоһуттар наар олоҥхолууллара буоллар билбэтим киһи кырдьык бил эппиккэ дылы үс күннээх түүнү быһа истиэ диэбитэ буолуо диэн санаатым. Онно үрдээх күстээх куоластаах эбиккин. Манна билиэн били элбэхтэ толордоххуна онно ханнык эрэ үөрүйэх, куолаһы бэйэҥ хатыыргынан оонньотуу үөскээтэҕинэ кырдьык интэриэһинэй буолсу эбит диэн санаатым. Үрдээхтик долгуйдуҥ быһылаах. Аһа, долгуйбутуҥ ити тохтоон биллэн ааста. Ол да буоллар хаддар ити хаҕаланыытыгар үчүгэй баайы маннык холку тыыннаах уонна хаддара ханна эрэ ол этэриҥ ити кэпсиириҥ толороруҥ ханна эрэ төрдүгэр чуор туох эрэ маннык үчүгэй баҕайы баар чуор толоруу диэн хайда эрэ бэлиэтии көрдүм мен ону инникитин хайыннарыаххын баҕарабын ситиһиилэри баҕарабын эйиэхэ Надеждаҕа махтал. Мин эн толоруугун бастакы иһиттим, ол эрэн опыттаах толорооччу буоларын биллэр эбит. Ити этэн аһарбыттарын курдук олус долгуйдум быһылаах. Ол долгуйуун төрүөтэ мин ханыахпар эн ити олоҥхону кылгатыыга эпическэй формулалар диэннэр бааллар дии олоҥхоҕо. Ол формулалары быһаттаан кэбиспитин хайдах эрэ эн долгуйуугар, кыратык ити иҥнэн ылыыбытыгар оруолу оонньоотулар быһылаах дии саныыбын. Үрдээх, потенциаллаах, кыахтаах олоҥхону толорооччу эбиккин диэн биһирээтим, инникитин ситиһиини баҕарабын. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Салгыы бэһис кыттааччыбыт Люция Сметанина олоҥхотун истиэххэ. Кини эргэрбит тыллары билээри, үөрэтээри олоҥхону ааҕабын диир. Люция Сметанина Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгиттэн сылдьар. Төрөөбүт дойдутугар оскуолаҕа үлэлиир. Бэрт Хара уонна Биэ Бэйбэлдьийэ тулаайах олоҥхолору сөбүлээн аахпыт. Бүлүү уонна Амма улууһугар ытыллыбыт олоҥхо түһүлгэлэригэр кыттан турар. Люция иллэҥ кэмигэр хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи тутар, көрөр, истэр. Дьэ, доҕоттоор, Былыргы дьыл былдьаһыктааҕын быһылааннааҕын быдан анараа өттүгэр ааспыт дьыл алдьархайдааҕын араскааттааҕын улаҕаа таһаатыгар аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду аҥаарын сабардаабыт Арҕаа Сибиир диэн ааттаах сир ананан айыллыбыт эбит. Саха киһи санаата тиийэн сабаҕалаан да көрбөтөх сарыал мааны халлаана диэн сарыы таҥалай курдук сараадыйан тарҕанан үөскээбит эбит. Үүттээх үүчээн эттээх үс биис ууһа үс өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүн дааһын төөтөркини бүдүүлээбэтэх төрдүн төбөтүн көрбөтөх дьулусханнаах добун маҥан халлааны диэн сарыы таҥалай курдук таҥнары иэҕиллэн түһэн сараадыйан тарҕанан үөскээбит эбит. Бухатыыр киһибитин одуулаан көрдөххө, хаан-чаҕаан сэбэрин ханыылаан бардахха, хастаабыт тиит курдук харалаах, сууллаабыт тиит курдук сотолоох, төт мас хойу хочону туруору туппут курдук бэрт бөлтөркөй бүө хаан көҕүстээх, эрдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук харахтаах, өр хааннаах эркинэ бэйэлээх бэрт хара диэн бухатыыр киһи үөскээбит эбит. Көрдөр харахтарын дьүккэтэ, туурдар тиистэрин миинэтэ, киис тириитигэр кистэммит, саарба тириитигэр саспыт аҕыс былас суһуохтаах таҥас бүтэй уҥуох көстөр, уҥуох бүтэй силии көстөр, өгүрүк-төгүрүк көрүбүт, үөрэҥ-дьүөрэҥ үктэммит, көрөрдүүн көрсүө, саҥарардыын намыын Айталы Куо диэн үтүө дьахтар үөскээбит эбит. Дьэ бо дьэ бо Үс өнүөстээх үҥкүүтэ байҕал эбэ хотунум иччилэрэ истэн сытыҥ эрэ. Мин киһи дойдубуттан адьаҥ айах сыттым айан туран эдьэҥ эйэх ситтим йэнигийэн туран Хороҕор хорҕолдьун хочоҕор хоннорой Түлэх түлгэҕэр түһэри Алдьархайдаах алдьархайдаах аллараа дойду аҕыс адаардаах аартыгын арыйан, битиллэ сытар бэтилээх бэлэһинэн суккулла сытар сотолоох уолаҕын, урааҥхай саха уоҕа урусхаланан төбөтүн уҥуоҕа тукунньуйан көппүт дохсун уҥуоҕа көҥүрдүө өйүн курдук өлөр элиимигитэ буолан өрө битийэ оонньообут. Силлээ түспүт, сибиэн көппүт, хорук оонньообут, хомуһун туойбут, кэлтэрин кэннинэн чинэрийбит, барбатах балык миинин курдук, буспатах мундук миинин курдук, бүдөө-быдаа халлааннаах эбит. Ааттан, ааттан тоҕус халлаан оройугар ойон төрөн төрөөбүт бэһэр хара барахсан тойон улахан аахыл заркай аҥната өлүү сүтүү элбээтэ ай талы кобутун арсан дуолай абааһы уоран таалан бардааҕый чэй эрэ түргэнник бара охсуоҥ үһү хаалыҥ хайа курдук хахха буолуоҥ үһү диэтилэр курдукчай курдукчай Так, Люцияҕа махтаныаххайыҥ. Бу Кэбээйи улууһуттан иккис кыттааччы буолар. Манна мин Кэбээйи улууһун дьаһалтатыгар, тус үлэ тустаах үлэһиттэргэ бу Кэбээйигэ Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии, үлэ-хамнас сөптөөхтүк баран эрэр эбит диэн сыаналаатым. Люция наһаа үчүгэйдик толордун, төһө даҕаны кыра тэттик буолбутун иһин саҥа хаҕалаан эрэр эбиккин. Бэйэҕэр лоп-бааччы олоҥхону булаҥҥын инникитин даҕаны олус кыахтаах эбиккин. Олоҥхо тэтимин тутарын, олоҥхо тылын өһүн өйдүүрүн, аны куоласкын бу өссө тупсаран ырыа-тойук даҕаны эйигиттэн тахсыыһык олоҥхо ырыата тойуга инникитин бу дьэ араас күрэхтэргэ өссө даҕаны Кэбээйи улууһун аатын ааттатан Сметанина Люция дьэ биһиги олоҥхобут эйгэтигэр өрүү элбэхтэ иһиллэр олоҥхон дуораһыйа олорор буоллун диэн алгыс тылбын аныахпын баҕарабын. Махтал. Бу бэйэтэ түөлбэ Кэбээйи улууһун түөлбэ олоҥхоһуттарын тыла-өһө бэйэтэ букатын туспалаах. Ырыата-тойуга даҕаны эмиэ бу атын улуустарга холобурун киин улуустарга курдук буолбатах. Бу манна атын Олус наһаа интэриэһинэй диэн кини тылын-өһүн бэйэтин бу түөлбэ тылын-өһүн туттуутугар сүрдээх үчүгэйдик онтугатын көрдөрдө. Уонна ити ырыа эмиэ тугар уратылыһыыларыгар түөлбэ ырыата киирэригэр эмиэ холобурун эмиэ үчүгэйдик көрдөрдө диибин. Онон хойукка өттүгэр кырдьык даҕаны бу Кэбээйи улууһугар бу маннык кэрэ куоластаах, бу маннык сүрдээх үчүгэй номоҕон тыллардаах олоҥхоһут бу баар эбит диэн киһиэхэ өйдөбүлү үөскэттэ диэххэ. Онон дьэ бу бэйэҥ улууһуҥ чиэһин манна кэлэн сүрдээх үчүгэйдик биһиэхэ көрдөрбүккэр эйиэхэ ис сүрэхпиттэн биир бэйэм махтанабын уонна эйигиттэн дөксө элбэҕи күүтэбин. Баһыба. Люцияҕа махтанабыт. Бу биэрии буолуон иннинэ биир хаамай долгуйбут киһи тээн быһылаах этиҥ. Кыттааччылартан ону төһө даҕаны долгуйдаргын үрдээх интэриэһинэйдик, үчүгэйдик толордуҥ диэхпин баҕарабын. Эйиэхэ бэйэҕэр ити толорор кэмҥэр били иһиттэххэ уопсана интэриэс баар эбит диэмэ санаатым. Эйиэхэ чахчы олоҥхону интэриэһиргээн тураҥҥын бу наизусть эрэ буолбакка өйтөн эрэ ааҕыахтаахпын диэн буолбакка хайдары иһигэр киирэ сатыыр курдук ити толорор эбиккин диибин. Ол быһыытынан холобур холобур буолар эбиккин диэн мин эйиэхэтэбин. Итиэннэ били Агафья Еремеевна курук туох диэччи ырытарыгар речитатив туһунан наар этээччи. Онно холобура ити эйиэхэ уонна бу холобура Никитаҕа ити киирэн тахсар үчүгэй баҕайытык олоҥхо үгэс буолбут били толоруута буоллаҕа дии. Ити итини халгыы сайыннаран, төһүн биир били элбэх төһөнөн элбэхтэ толороҕун, элбэх киһини истэҕин, араас маннык түһүлгэлэргэ сылдьаҕын, хоччонон били хайдар буоллаҕын дии. Инньэ гынан ону хайдар маны ыһыктыбакка үчүгэй баатык илдьэ сылдьан хайыннараан уонна бу Валентин Гаврильевич эппитин курдук эн бэйэҥ туох эрэ уратыгын эмиэ булан ылаҥгын бу олоҥхо эйгэтигэр бигэтик олох киир диэн мин эйигин баҕа санаабын тиэрдэбин эйиэхэ. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ өссө быйылгы Олоҥхо Баатыл спонсордарбытын санатан ааһыахпытын баҕарабыт. Ол курдук, саха көбүөрэ, кинилэр саха ыалын кутугар-сүрүгэр киирэн сэҥээрини ылбыт, сахалыы оһуордаах көбүөрдэрэ атыылыыр маҕаһыын. Аадырыстара Рыдзинскай уулусса 39-а. Айран успуорт таҥаһын тигэр тэрилтэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэ. Сибэкки маҕаһыына. Уонна модельер-дизайнер Сардаана Алексееваҕа махталбытын биллэрэбит. Онтон билигин биһиги дьүүллүүр сүбэбит түмүк тылын толкуйдуор диэри музыкальнай тохтобулга барыаххайыҥ. сана дойдуну тургутуох тоҕоччо кэныла Торогурого саас туругурэнэри күнэркин күндү саас көмүстү күлүнэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги Олоҥхо Баатыл биэриини көрө олороҕут. Ол эбэтэр бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр биэс кыттааччы эн мин дэсэһэн эрбии тиһин курдук дьэ олоҥхолорун толорон аастылар. Уонна билигин күндү убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ түмүктүүр тылын, санаатын, сүбэтин истиэххэйиҥ. Бу бүгүн олус наһаа үчүгэй олоҥхолору иһиттибит диэххэ. Биллэн туран, бу ыллаабыт ырыаларын кэмэ кэрчигэ кылгаһа эбэт. Инньэ гынан киһиэхэ улахан толору өйдөбүл соччо хаалбатын хаалбатаҕын даҕаны иһин диэххэ. Бу толорор ньымаларынан бу Аксинья Степанова бугатын адьас бэйэтэ үтүө олоҥхоһут буоларын үчүгэйдик биһиэхэ өйдөттө. Кини этэр тылларыгар даҕаны, ырыаларын матыыптарыгар даҕаны олоҥхо бука барыта толору иһилиннэ. Онтон Никитаҕа холобур сүбэлиэм этэ ырыаларыгар болҕомто ууруон наада эбит. Бу ырыа үчүгэйдик холобур эн эр киһигин дьахтар ырыатын толороргор олонтугаҕар болҕомтоҕун онно улаханнык ууруоххун наада эбит. Онтон Анастасия дьэ кырдьык даҕаны сүрдээх эйигиттэн киһи хойукка өттүгэр Адьас үчүгэйдик барытын утумнаахтык дьарыктанан истэххинэ, эйигин киһи үчүгэйдик кэрэхсээн эккирэтэ сылдьан истэр олоҥхоһута буолуо диэн киһи эйигиттэн эрэли кытта хаалабын. Бу Надежда Акимоваҕа олору мин кинини урут ыллаабыт туохтарыттан, олоҥхолоруттан Бу манна көрдөххө кини сүрдээҕин тупсубута көстөр. Уонна дьиҥинэн эттэххинэ адьас үчүгэй уһунньут олоҥхоһут буолар кыахтааҕа бу бүгүн кини көрдөрдө. Онтон дьэ Люцияҕа этиэм этэ Кэбээйи улууһа иннибит диэки. Олоҥхо киэһэтин бэлэхтээбиккитигэр барҕа махтал буолуохтун, биһиги көрөөччүлэр даҕаны көрөн дуоһуйбут буолуохтаахтар, олоҥхо эйгэтигэр киирэн тахсыбыт буолуохтаахтар, эһиги олоҥхоҕутун истэ олороннор сылтан сыл аайы бу күрэх ыытыллара олус наадалаах уонна туһалаах диэн сыаналыыбыт. Биһиги олоҥхону толорооччулар да буоллун, чинчийээччилэр даҕаны буоллун, тэрийэр даҕаны үлэҕэ хамныы сылдьар дьоннор бу олоҥхо баар буоллун, олоҥхобут өссө эдэр ыччаттарга баар буоллун диэн үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор. Онтон бу туоһутунан буолар бу күрэххэ хаҥа ааттар кэлбиттэр. Ол олус үөрүүлээх буолар, бу олоҥхо эйгэтэ өссө кэҥээн, өссө араас улуустарынан тэнийэн иһэриттэн киһи олус үөрэр, инникитин даҕаны өссө элбэх кыттааччы кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Олоҥхону мээнэ киһи ылла даҕаны толорбот айымньыта. Биһиги ону барытын билэбит, тугун сыаналыыбыт. Эһиэхэ бу манна кэлэн кытта сылдьаргыт бэйэтэ улахан ситиһии буолар. Өрүүтүн, олоҥхоҕутун толороргутун быспаккаҕыт, дьарыктанан өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк таһымнарга таххан иһэргитигэр баҕарабын. Күндү кыттааччылар, бүгүн чахчы интэриэһинэй бу түһүлгэ буолла диэхпин баҕарабын. Хаҕылыыр куруук уустук бастакы биэрии буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу манна биһиги истэн аастыбыт уратытык толорорго дьулуһуу баарын, онон бу бырайыакка эһиги бэйэҕит уратыгытын эмиэ маннык бу быһылаах диэн тобуларгытыгар баҕарабын мин. Манна истэн аастым Степанида Ильинична толоруутун хайдар эти туох кыыс да бэлиэ Саха театрыгар турбутун хайдар маннык харахпар көрөн кэллим ити биир тойукка киирэн таххыбыта. Манна бары даҕаны үрдээх күүстээх куоластаах күүстээх тойуктаах олоҥхоһуттар толорааччылар буолар эбиккит диэн бэлиэтиэм этэ итиэннэ киһи барыта долгуйар. Ол да буоллар ол долгуйууну нөҥүө түһэн бу эһиги бүтүн Саха сирин үрдүнэн биһиги баар суох күөн туттар аан дойдуга биллэр аан дойдуга далаһа уурар айымньыбытын, олоҥхобутун илдьэ сылдьар дьон буолаҕыт диэн. Онон биһиги эһигиттэн холобур ылыахтаахпыт диэн мин учуутал киһи буоларым быһыытынан эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу Аксинияҕа чуолаан эйиэхэ эппэккэ хаалбытым, онон биэрии эйиигиттэн хаҕаламмыта хайдах эрэ бэлиэ буоллун диэхпин баҕарабын. Хайдах эрэ манна ким ноорой туох эрэ маннык тыына, ноорой аата хайдах эрэ ааттаммыта уонна онтон хаҕаламмыта бэлиэ буоллун диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ кини аатын үйэтитэргэ, аатын бу олоҥхоһут быһыытынан үйэ-саас тухары хаалларарга суруйааччылар эмиэ кыттыгастаахтар. Бу Платон Алексеевич Ойуунускай бэйэтин чахчы быһаччы дьаһалынан аҕыс олоҥхоһуту Союзка ылаллар. Сэбиэскэй Союз суруйааччыларын суруйааччыларын союһугар инньэ гынан ити эйиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Бука барыгытыгар ситиһиилэри, өссө даҕаны түһүлгэлэргэ көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. 500 тыһыынча дьыала буолбатах. Онон адьас ис сүрэххиттэн дөксө кэлэр кэмнэргэ буолар бу билии дьэ күрэххитигэр сүрдээх үчүгэйдик бэйэ бодоҕутун тардынаҥҥыт дьэ дөксө салгыы баран иһин. Кыаххытын барытын туһаныҥ. Дьэ доҕоттор, омуннаах олоҥхобут түһүлгэтэ олохтонно. Ол эрээри түмүктүүр түгэн оттон тосхойон кэллэ. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Аныгыскы биэригэ дьэ биһиги кыттааччыларбыт тута хоһуйууга холонуохтара. Аннык. Сайдылар саас тухары олоххо, саханы үрдэтиэ олоҥхо. Кэс тылын кэрэтин көрдөрүө, кэхтибэт кэскилин сөхтөрүө диэн Күннүк Уурастыырап кынаттаах тылынан бүгүҥҥү биһиги биэриибитин түмүктээн тураммыт аныгыс көрсүөххэ диэри!